Kāti mō ngā whakaaro me ngā mihi a te Pāti Māori ki tēnei rangatira a Don Stafford, kua whakawātea mai a Te Ururoa Flavell, mema pāremata mō te Waiariki i a ia anō, me te aha kei a ia ētahi atu kōrero tōrangapū hei hākari mai mā te taringa. Te Ururoa, tēnā koe. Tēnā koe hoa. He aha te ōhākī kua waihotia mai e Don Stafford ki a tātou? E, kua kōrerohia kētia ērā o, o, o mātou o konei o te kāinga, e, e mauri ora mō te āhuatanga o tērā koroua. Nāna tonu te hītori, ngā kōrero katoa i tuhi i te wā i a ia, ā, i a ia e tamariki ana, e tupu ake ana i te taha o tōna pāpā i konei i Rotorua nei, waimaria a Te Arawa, ana koia tērā i tuhi i ngā kōrero. Haere, ehara i te mea i whakaaetia mai ai e te katoa ki tana kōrero, engari ko te mea nui kua tuhia hei hītori, hei kōrero mā ngā uri whakatipu o Te Arawa, ā, Nō reira, he mea nui tēnei kua ngaro atu aia i te tirohanga kanohi, ā, ko ake nei ka tukuna atu aia ki te kōpua Papatūānuku ka riro mā Te Arawa aia e poroporoaki. Ka nui te tangi o te ngākau. Ki ngā take tōrangapū o te wā, e ai ki te āpitihana kua puta ngā kāinga rua mō te ture takutai moana i tēnei wā hei whakawarea i ngā whakaaro o te tangata kia kaua e nui ngā tautohetohe mō te keri kōhuke me te piki hoki o ngā tatauranga mō te hunga mahi tūkino. He aha ō whakaaro? Well, koinei te āhuatanga o tērā, tērā hunga o te hoariri me kī, ā, te āpitihanga. Ā, e, ehara ēnei kōrero, ko te, ko te mate kē o tēnei wā, āe he wā poto, engari koinei te wā e noho tārewa ana te Whare Pāremata mō ngā rua wiki, ā, ka mutu kua whakatahangia e te Minita mō ngā, ko ngā whā wiki kei mua i te araro kia taea ai e ia te haere atu ki ngā takiwā katoa o te, o Aotearoa. Ā, ko tā mātou, te kaupapa nui mō mātou, kia, me kī, kia tuku i tana, i te, i te pukapuka nei, ā, ki ngā hāpori Māori, ki ngā iwi Māori, kia, ki reira kōrero ai, ki ngā hapū Māori, ā, kia wānangatia te hōhonutanga o te pukapuka, nā rātou anō rā i whakairi ki mua i te aroaro o te motu. Ā, arā anō nā kaupapa e rua, ana, kia, kia whai wāhi anō rā mātou ki te ūkui rawa, rawa i tērā o ngā puka, o, o ngā ture takutai moana, ka tahi, ka rua, ā, me kī, ko te hoki mai te mana, o ngā whenua ki ngā hapū, mēnā nō rātou tērā whenua, ā, ka toru mēnā ka taea, ka, e, e, e taea ana kia whai wāhi anō rā te iwi Māori te hoki ki te kōti mēnā koinei tō rātou hiahia. Engari te ururoa, te āhua nei kei te wāhi rua ngā whakaaro o te Pirimia rāua ko Tāriana Tūria mō tēnei mea te taitara tuku iho. Hei whakatauira ake, anei ā rāua kōrero. cultural context that we use, such as customary rights, customary title. But at the end of the day, they are both still property rights and law. Effectively offering is the right to go to court to test your rights. Now, there'll be certain tests set in legislation. Maori would most probably... To test your rights to customary rights. Customary title, yeah. But not property rights. Well, not in the strict sense of... Are you worried that this is being presented to Māori by Māori in a very different way than you were presenting it to the country? No, no. Kua rongo koe i ngā kōrero Te Ururoa, āe rānei e tōtara wāhi rua ana? Ko te mea e tika ana ko Tariana Turia. Ā, ehara, koinei te āhuatanga pea o ngā kōrero, kei te ao Pākehā ōna ake whakaaro, Kei a tāua, kei te ao Māori o ō tāua whakaaro anō rā mō tēnei kaupapa, ā, arā anō rā kei nā whaka, nā momo whakamārama i te reo Pākehā mō tēnei mea, mō te mana i runga i te whenua. Ā, waiho, waiho ērā kōrero kia, hei take kōrero, ā, mō ngā, ā, ā ngā wiki e whā kei mua i te aroro, i te mea, ā, koinei kei te pūtake o te take e kōrerohia ake nei. I tēnei wiki ka puta te pūrongo a Tā Meihana Jury mā mō te kaupapa Whānau Ora. Ko te pātai kei a mātou āe rānei ki ō whakaaro ko Te Puni Kōkiri te tari kāwanatanga tika hei whakahaere i tēnā kaupapa? Well, ahakoa kua, kua āhua puta tētahi kōrero mō tēnei take, ā, i tēnei wā ka waihotia ake mō te, mō, mō te, me kī ko, mō te pānuitanga o te, o te pūtea, ā, te tahua pūtea o te kāwanatanga, ā, ko ake nei kei reira tonu ngā kōrero mō, mō tērā take. Ā, i tōna mutunga mai, ko te, ko te whakatau kua puta, me noho, ā, me kī ngā āhuatanga katoa o te whānau ora ki raro i tētahi tari i tēnei wā, ā, tērā pea ko te, ko Te Puni Kōkiri te wāhi e tika ana, nā runga i te aha, nā runga i te mea, nā, ko tōna tikanga, ā, kei te whai mai rātou i te āhuatanga o te ao Māori, me ōna tikanga katoa, ā, me, me waiho pea tēnei kōrero ki reira. Kāti Te Ururoa, kua pau te wā ki a tāua e mihi ana ki a koe. Kia ora rā.